Imaynalla kasankichis? Kunan palabrata ñawirisun. Hechos librota jisq'on t'aqapi. Hechos jisq'on t'aqa uj ch'illaynimantapacha ñawirisun. Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachiyllatapuni munaspa kuraj kaj sacerdotewan parlaj rerqa. Paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchikunanpaj, Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Jinapi ñanta risaspa Damasco llajtaman qayllasallajtinña cielomanta ujllata uj k'anchay Saulota muyuykorqa. Paytaj pampaman urmaspa parlamojta uyarerqa: Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatikachashawankiri? Nispa. Chanta Saulo taporqa: Pitaj kanki, Señor? Nispa. Parlamojtaj kuticherqa: Ñoqa kani Jesús, pitachus qan qhatiykachashanki, chay manami allinchu qanpajqa. Yunta jina ajionpaj puntanta jayt'aykanaykeqa, nispa. Saulotaj mancharispa kharkatispataj nerqa: Señor, imatataj munanki ruwanayta? Nispa. Jesustaj kuticherqa: Jatarispa llajtaman yaykuy, chaypitaj nisonqanku imatachus ruwanaykita, nispa. Saulowan rejkunaqa manchariywan mana parlariytapis aterqankuchu. Parlamojllata uyarerqanku, nitaj ni pita rikuspa. Chanta Sauloqa pampamanta sayarispa ñawisninta kicharerqa, manataj imatapis rikuyta aterqachu. Makinmanta aysaspa Damasco llajtaman pusaykorqanku. Chaypitaj karqa kinsa p'unchay junt'a mana rikuspa, mana mikhuspa, nitaj ujyaspa. Kaykama ñawirisun. Ñuqanchis Bibliata ñawirispa Biblia ukhupi askhata qhawanchis Diospaj obranta. Ñuqanchis qhawanchis imatapis qallariyninpi imayna kay kanman jinari? Ñuqaqa qallariyninpi misionnejta ñuqa llank'aj rispa askha miembros Coreamanta ninku juchasapa kasqankuta. Kunankama tukuy nisanku juchasapa kasqankuta. Ñuqanchisqa juchallikuspa kanman juchasapa kasqanchista ninanku. Pero Bibliata qhawarispa Jesús tukuy juchasninchista mayllawanchis, manaña juchasapachu kanchis. Jinapis chiqatapuni iglesiamanta waj iglesiamanta kajkunaqa manchachikunku wañuytapis. Pero iglesianchismanta kajkunari yachanku sumajta imaynatachus Jesuspa llawarnin mayllawanchis llimphuchawanchis juchamanta. Qankuna yachankichis Jesús crucificasqa wañusqanta. Juchasninchisrayku payqa kawsarimun. Chayrayku ñuqanchisqa Señorpaj ñawpaqenpi atinchis chimpayta chiqatapuni. Juch'imantapacha iglesiaman rej kani. Chay iglesiaman rej kani chaypi qallariyninpi ñuqayku yachaqarqayku juchasapa kasqaykuta. Diácono, anciano, pastorpis nej kanku juchasapa kasqankuta. Chayrayku paykuna wañuy qaylla kasajtinña kharkatinku kharkatinku manchachikunku manchaytapuni. Ñuqaqa manchayta Bibliata ñawirispa, Bibliata ñawirispa imayna qillqasqa kashan chaypi. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Romanos kinsa t'aqapi 23yojpi tukuy runas juchallikusqanku mana paykunaqa Diospa jatun kayninta taripay atinkuchu. Jinapis 24yojninpi ñawirinchis chayqa ujinata kayqa kasan. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta Juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinaqa, Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Bibliata ñawirispa kayta yachaspa. Askhas kayta yachanku, Señor, juchasniyta pampachay, juchasniyta pampachay, nispa. Chayta ninku paykunaqa. Diosninchisqa mana Diosninchisqa payqa ñuqanchista juchalliyta munawanchischu, mana chayqa pay munakuwanchis, chayrayku churinta kachamun ñuqanchisrayku. Cheqapuni ñuqanchis juchallikorqanchis, jinapis Dios Señor Jesusta kachamun. Jinamanta payqa ruwan juchasninchista pampachasqa kananpaj. Chayrayku nin kaypi tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chaymanta imata kaypi ninri? 24 ninpi jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runa masi, imaynataq qankuna t'ukurinkichis? Cheqapuni juchasninchis pampachasqa kasan. Jesús jamuspa pay crucificasqa kaspa pay wañun. Y paytaj jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan. Ñuqa ñawirini Bibliata. Wakinkuna niwanku secta kasqayta. Ujina kanchis, ujina denominacionmanta kanchis. Paykuna ninku secta kasqaykuta mana juchayku kanchu nisqaykurayku. Ñuqa ñawirini, ñawirini watejmanta ñawirini Bibliata. Uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti ñawirini, 10 kuti ñawirini, ñuqataq ñawirini. Bibliapitaq nin, tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa mana Diospa jatun kayninta k'anchayninta qhawayatanqankuchu. Juchallikunchis, chaqatapuni ñuqanchis t'unasqa kananchis karqa. Infiernoman kachawasun chayqa imaynachus kan chayqa Dios nichá Dioschu kanman. Dios chhikata kay pachata munakusqa. Niyta munan chhikata Dios munakun kay mundota. Diosqa Dios Diospaj munaynin kasan. Juchamanta qhechunawanchispaj, juchamanta urqhunawanchispaj ujnin kaj churinta kachamorqa juchasninchista pampachananpaj. Kaypi sumajmantapuni lluqsin. Ninku pastor Oxpa líder kasqanta sectasmanta. Imarayku? Pay nin juchasninchista Dios pampachanña nispa. Imatataq nin Bibliapi? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Cheqatapuni ñuqanchis juchallikurqanchis. Pero kay qhatejninchisllayta qhawarinchis chayqa, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa juchamanta kacharichiwanchis y justos ruwawanchis. Kunan p'unchaypi Corea iglesiapi tukuy nisqanku Señor juchasapa kani juchasniyta pampachay nispa. Ñuqapis juchasapa kasajtiy ñuqa nej kani Señor juchasniyta pampachay, kakita mikhuj kani waj chajrasmanta, manzanasta mikhuj kani, sajra imasta ruwaj kani waj chajraspi runa masisniywan. Chay chajraqa ruwasqa kasan alambreswan. Alambreta phaskariyku ñuqayku chayqa atiyku chayta t'irayta, chayta p'itispa lat'aspa yaykuspa chaypi mikhuyku manzanasta, duraznosta, jinata juchallikuyku. Cheqatapuni juchasapa karqani ñuqaqa. Hinata Biblia ñawirispa imatataq niwanchis Bibliapi? Ujnejllata ñawirispa mana chayqa allinchu kanman, pero jinapis nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Runa masikuna ñuqanchis t'ukurisunchis. Diosqa munakorqa kay pachata, chantapis ujnin uj churinta kachamun, jinata jinamanta kawsay qowanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu nin. Jinatachu ñuqanchista saqerpayawasun? Runa masis, nipis Dioschu kanman chayqa, tatanchischus kanman, tatanchisqa kallpakunman sajra ruwanasmanta ayqenamanchis ayqenanchispaj, juchamanta kacharichinawanchispaj, juchamanta orqhonawanchispaj Señor Jesusta kachamun, crucificasqa karqa pay q'epirikorqa juchasninchista, jinamanta juchasninchista pampachan. Ñuqa Bibliata ñawirispa imatá ñawirerqani uj p'unchay? Ah, tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqa kayta ñawirispa, kay palabrata ñawirispa, Dios sumaj kajta ruwasqa ñuqanchis juchallikunchis. Dios jatun atiyninwan mana payqa jucha chawpipi saqewasunchu. Ñuqa Bibliata ñawiriy qallarini. Sumajmantapuni kasan kaypi Biblia ñawirisajtiy, cheqatapuni juchallikunchis. Cheqatapuni mana Diospa jatun kayninta taripay atinchikchu, pero Señor Jesusta kachamuspa Jesús wañun crucificasqa, jinamanta tukuy imata allinyachin juchasninchismanta. Dios jatun atiyninwan Nichu juchasninchista pampachay atinman? Chantapis nin, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchis ñawirinchis Bibliata juch'imantapacha. 11, 12, 13 Bibliata ñawiriy qallarinchis. Uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti, tawa kuti ñawirini. Jina ñuqa ñawirispa Diosqa cheqatapuni juchallikorqanchis. Jinapis tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Yachanaykichis tiyan imachus kaymanta jamun. Justificasqa kaspa qhasillamanta gracia nejta Cristo Jesusnejta cheqatapuni ñuqanchis juchallikunchis. Dios Señor Jesusta kachamun juchasninchisrayku. Cheqatapuni mayllawanchis, llimphu saqewanchis, santo saqewanchis. Mayqentaq jatun ch'ampa kashan? Wakin runas ujnejllata Bibliapi qhawarinku. Kay palabraqa chaypi kashan. Pero uj ñawirin chaykama chayqa sajracha kanman Diosqa. Tukuy imachus tukukapun, tukuychus juchasapa tukunkuman chayqa Diosqa sajracha kanman. Nispa? Ah, ñuqa ñuqa manchachikuni ejemplo qoytapis Diosqa mana sajrachu, Diosninchisqa santo. Mana payqa santollachu, mana payllachu santo. Mana munanchu ñuqanchis runas jucha chawpipi kananchista. Chayrayku Señor Jesucristota kachamuspa sumaq k'achata ruwan juchasninchista pampachan. Pay chay k'acha chay k'acha kaj kasan iglesiaman rispa. Imata qan yachanki, imata qan ninki jina kani nispa niwaj kanku. Imata qan parlanki niwaj kanku, pero ñuqa Bibliata ñawirispa, Bibliapi niwan tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jina qhelqasqa kasan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runa masis qankunaqa wawasniykichista munakunkichis cheqapunichari? Onqosqa kasajtin maman astawan phutikun wawanmanta, wawan qhawaspa doctorta payqa wajyun jampinata qonanpaj. Ñoqanchis jucha chawpipi kashanchis Dios jinatachu saqerpawasunman? Mana. Diosqa mana jucha chawpipi saqerpawasunmanchu. Qankunaqa kaypi askha mamas tiyan. Mamas, wawas. Mamaqa ma puñuy atinmanchu waqanman. Nichu jina ruwanman? Mamaqa chaymanta rescatanancha karqa cheqapunchari jina karqa Diosqa. Qhawaspa ñuqanchis juchallikusqanchista. Tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Mana jinachu kanqa Dios tukuy chaywan tukuchan. Pipis kachun sajra kajqa, sajra kaj pipis kachun, ch'aukiyaj runapis kachun, ni imaynamanta saqewasunmanchu jucha chawpipeqa. Imaynata kayta qhawarinkichis? Chay Dios qankuna creenki chayqa, chaypi Dioschu kashan? Jucha, jucha chawpipichu saqesonqachis kay Dios? Mana jinachu. Bibliapi nin, Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Manchay k'achapuni kayqa. Ima niyta munan justificasqa kay gracianejta? Ah, jaqay runas juchallikorqanku, paykuna juchapi kashanku, Diospa pay chay juchasapasqa qhasillamanta Diospaj jatun yanapayninta jap'inku. Ñoqanchis horas, ñoqanchis chayrayku horaspa mana juchasniyta pampachay nispa ninanchis tiyan, chayqa insultasunmanpis Diosta jina kashan. Ñoqa juchallikuni. Niraj nacekusajtinchis Jesusqa crucificasqaña karqa, payqa tukuy juchasninchistaña pampacharqa. Imaynata kayta qhawarinkichis? Qankunachus qankunata k'acha wawaykichis kama onqosqa ni kuykachay atinmanchu. Chaymanta ah hampi hampikunqa ñuqa puñurpasaq mana hinachu. Mana qankuna imatapis ruway atiwaqchischu tukuy ima ruwawaqchis wawata hampichinaykichispaq cheqapunchari. Dios Señor Jesusta kachamun juchamanta orqhonawanchispaq. Jesús ñuqanchisrayku cruzpi wañun, jinamanta jatun obranta ruwan juchamanta juchasninchista llimphuchanapaq. Chayrayku Dios mana saqewasunmanchu juchasapasta jinaqa, mana chayqa Señor Jesusnejta justificasqa kanchis qhasillamanta. Runa masis ñuqanchisqa juchallikunchis, juchapi urmananchisqa ah kay imaraykutaq Diospi creewaqchri? Ah. Señor huchapi urmasun chayqa Señorninchista sonqonchana nanman. Chayrayku Jesusta kachamorqa qan riy llimphuchamuy chay huchasta paykuna nejta. Chayrayku Jesús wañun crucificasqa cruzpi cheqatapuni huchasninchista pampachan. Chaypi recién Diosqa kusisqa kasarqa. Ah, payqa huchallikunqa. Ah, payta infiernoman kachasaj. Dioschus aburriwasunman chayqa hinata ruwanman. Qhaway, qhaway. Pay huchallikojtin infiernoman apaykunki ninchu? Mana hinachu. Cheqatapuni Diosqa munakuwanchis. Ruwan Jesús huchasninchista q'epirinanpaj Dios urqhuwanchis huchamanta. Bibliata qhawarinchis chayqa tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Ñuqanchisqa Dios mana kaypichu saqewanchis huchallikojta 24 qhawarinchis chayqa hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Munasqa wawanta Dios kay hallp'aman kachamorqa y nerqataj huchasninchista llimphuchananta. Diospa palabranpi nin crucificasqa wañusqanta. Y chaymantapis chayrayku astawan yuraj rit'imantapis ruwawanchis huchasninchismantaqa. Hina manchay k'acha Diosninchisqa huchasapa saqerpawasunman chayqa wañuchun usqhayta hinachu kanman karqa Diosqa? Imapajtaj chay Diospi creesunmanri? Manachá nichá paypi creesunmanchu. Cheqatapuni huchallikurqanchis hinapis Cristo Jesusnejta qhasillamanta graciannejta ñuqanchisqa justificasqa kanchis. Runamasis, imaynatataq ñuqanchis huchallisqa karqanchis, huchasapas karqanchis, imaynamanta justos kasunman? Huchayuq karqanchis, ñuqanchis t'unasqa kananchis karqa. Hinapis Señor Jesusnejta, Señor Jesús tukuy huchasninchista q'epirikuspa tukuy maldición, tukuy juicio pay encargakun. Yawarninta t'aqaspa cruzpi payqa wañun crucificasqa. Runamasis chay ratupi Señor Jesús wañuqtin crucificasqa kay ch'awkiyachu karqa? Mana, payqa wañun huchasninchista q'epirikuspa. Cristo Jesusnejta hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Qankunaqa yuyakunkichis huchallikusqaykichista tukuy huchasta phiñakusqaykichista suwasqaykichista qankuna yuyarikunkichis tukuy chayta qankuna chayrayku huchasapa kasqaykichista ninkichis. Kunanqa Dios ñuqanchis huchasapa kanchis, ñuqanchis huchasapa karqanchis, huchamanta lluqsinanchispaq payqa t'ukurin askha imasta. Chayrayku Señor Jesús hamuspa ujnin wawan Jesús ñuqanchisrayku crucificasqa wañun. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. 24 nin hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Imarayku? Hina nin ñuqanchis imata ruwanchis justificasqa kananchispaq? Señor Jesucristo wañun ñuqanchisrayku cruzpi y hinamanta ñuqanchis huchamanta t'aqasqa kanchis. Ñuqanchis huchallikunchis mana huchamanta urqhuwanchis ñuqanchis Santos kananchispaj Jesucristota kachamun, Señor Jesustaj juchasninchisrayku crucificasqa wañun. Y tukuy sonqonwan kayqa tukuy qankunata juchasniykichis allinyasqa kasan. Chaypi creenkichischu qankuna? Creenkichischu chaypi? Takirisun jina kajtinqa. Mana ñuqanchis juchamanta kacharisqa ni qori ni qolqerayku kanchis, qori qolqeqa chinkarin. Tata Diosninchis llawarninnejta ñuqanchis juchamanta kacharichisqa kanchis. Redención, redención. Señor Jesús juchasniyta pampachan. Aleluya, khuska takirisun. Llawarninnejta juchamanta kacharichisqa kanchis. Señorpa graciannejta justificasqa kaspa qhasillamanta graciannejta. Ima ruwaspataj imaynatataj justificasqa kasunmari? Imatapis ruwasun mana atinchischu imatapis allinyachiyta juchasninchisraykoqa. Dios Señor Jesusta kachamuspa Señor Jesusqa wañun crucificasqa juchasninchisrayku. Kunanqa manaña juchasapachu kanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi qankuna yachankichischu pichus justificasqa kasqanta? Pitataq kaypi justos ninku? Ñuqanchis juchasapas karqanchis chantapis ñuqanchis cheqan runapaq qhawasqaña kasqanchista tukuy ñuqanchis justificasqa kanchis Cristo Jesusnejta juch'imantapacha iglesiaman riq kanchis. Jinapis runa masninchiswan tinkuspa riq kanchis manzanata mikhuq kakita askha kutita juchallikurqanchis. Ñuqa t'ukuriq kani askhata infiernoman pero huk p'unchay Bibliata qhawarispa mancharikurqani. Tukuy juchallikusqankurayku Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Kaypi tiempomanta parlasun chayqa, kaypi parlasan tiempomanta, kaypi nin ñuqanchis juchallikurqanchis. Jinapis nin justificasqa kasqanchista niraj mañasa niraj mañasaspa juchasninchis pampachananta Dios niwarqanchisña cheqan runas kasqanchista. Jesucristo ruwan Jesucristo crucificakunanta juchasninchisrayku. Señor Jesusnejta juchasninchisqa pampachasqa cheqapuni kashan chayqa. Entonces imaynata orananchis tiyan Diospa ñawpaqenpi kunan? Dios ñuqa juchallikuni, maldecisqa kanay karqa, askha pacha qoyki. Jinata nisunman. Señor Jesusqa juchasninchista pampachan cruzpi. Bibliapi nin, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús wañun cruzpi juchasninchisrayku ni imatapis ñuqanchis qonchischu qhasillamanta. Ñawpajtaña justificasqa kanchis nin. Runamasis Coreapi kurajninmanta miembrosqa iglesiaman rispa imata ninku paykuna? Dios huchasniyta pampachay, huchasniyta pampachay, ñuqa llullakurqani. Hinata paykuna perdón mañakusanku. Imatataq paykuna may yachankumanchu? Bibliata riqsinku. Cristo Jesusnejta Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchisqa ñawpa tiempopiña justificasqa kasqanchis. Mana mañakunanchischu tiyan, ah, yanapaway justo kanaypaq. Mana ajinachu kasan kaypi nin. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Ñuqanchis justificasqaña kanchis. Dios nin, uj qanqa cheqan runa kanki, patpawan qan justo kanki. Mana apellidoslla, mana sutisllatachu Park, Kim, tukuy cheqan runas kanku, amén. Amén. Kay palabraqa Bibliamanta kashan. Ñuqa juch'uymantapacha iglesiaman riq kani, saqra imasta ruwaq kani, runaspaq kakinta manzanasta mikhuq kani, askha imasta mana allin ruwarqani. Llakisqa kasharqani, t'ukurarqani infiernoman risaq nispa ñuqa chayta waqaq kani. Uj kuti Bibliata ñawirispa tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu nin. Chanta nillantaq jinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ah, manaña ñuqa juchayuqchu kani. Ñuqa chayqa maypichus nacekuni jallp'aypi tiyakuq kani, ashkha runas jamuq kanku iglesiaykuman. Uj kuti Bibliata ñawirispa ñuqa t'ukurej kani uj kuti iskay kutita ñuqa juchasapachu kani cheqan runachu kani nispa. Juchallikuspa ñuqaqa juchasapa karqani. Sapa p'unchay ñuqaqa oraspa juchasniymanta perdón mañanaypaq qayna ñuqa llullakuni, ñuqa waj chajramanta manzanata mikhuni, jinata jinata ruwaj kani, pero Bibliata qhawarispa 2000 wata qhepataña Jesús jamuspa, Señor Jesucristo wañun juchasninchisrayku. Justificasqaña kanchis. Imaynachus qhelqasqa kashan kaypi, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Munasqa wawqe masis, kay Jesucristopi creyenchis. Jesucristo ñoqanejta wañun cruzpi, chay Señor Jesucristo tukuy juchanchista pampachan. Juch'uymantapacha ñuqa Biblia ñawiriy qallarerqani. Ñawirini uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti ñuqa ñawiriq kani. Bibliata ñawirispa, ah, Señor Jesuspaj llawarninrajta juchayqa pampachasqa. Señor Jesús qhawaspa nin, cheqan runa kanki nispa, justificasqaña kanchis. Mana kayta creeyataqchu kani, cheqatapuni ñuqa justochu kani? Pero palabra, Diospaj palabranpi nin, Dios ma llullakunmanchu? Munasqa wawqe masis, qankuna chawpipi Dios nichu qankunata juchasapa nisunkichis, imaraykutaq mana ninchu? Señor Jesusqa jamuspa wañun juchasninchisrayku. Tukuy juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kayqa Diospa palabran kasan. Qankuna k'acha kaj ruwakunkichis, fiel kankichis, ninkichis, Señor juchasniyta pampachay, juchasniy pampachay. Ama jinachu kaychis, wawanta kachamun y jinamanta tukuy juchasninchista pampachan. Chantá ñuqanchista niwanchis, Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku. Ñuqaqa iglesia presbiterianaman rej kani may may jallp'aypi nacekurqani chaypi juch'uy kasaspa sapa paqarin hora piadosaman rej kani juchasniyta pampachananpaj chayta mañakoj. Pero uj p'unchay Bibliata ñawirispa watejmanta watejmanta ñawirispa San Mateo, San Marco ñawirini, San Juan, San Lucas, ima chaytapuni ñuqa Biblia ñawirerqani, uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti ñawirini, ñuqa chaypi qhawani. Chantataj ñuqa kayta t'ukurisajtiy juchamanta Señor Jesús wañusqa juchasniyrayku. Juchasniytaj pampachasqaña kasqa. Chanta imatataj nin Bibliapi? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqanchis kay palabrapi Romanos kinsa t'aqapi 23 nimpi imatataj nin? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 nimpi qhawarinchis chayqa, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Diospa graciannejta justificasqa kanchis Runamasis, qankuna nichu kusikunkichis kay palabrata uyarispa? Askha juchayoj kajkuna kusikunku kay palabrata uyarispa. Ah, Diosqa ñuqa juchallikurqani chantapis niwan chiqan runa kasqayta. Dios imaraykutaj ñuqata justo niwanri? Ñuqa askha ofrendasqayraykuchu? Allin imastachu ruwarqani? Mana chayraykuchu. Juchallikurqani, juchasapa karqani. Jinapis Cristo Jesuspa redencionninnejta redencionqa mana carcelman wisq'aykunachu, mana chaytachu nisan. Mana chayqa ñuqanchis wañunanchis karqa juchasninchikrayku. Pero jinapis Dios yawarninnejta qhespichisqa kanchis. Señor Jesuspaj yawarninnejta qhespichisqa kanchis. Señor ñuqanchista sumaj rejsiwanchis, chiqatapuni sumaj rejsiwanchis. Salvación taripaytawan iglesiapi ñuqata manchayta uraykachawarqanku. Chay wata jayk'a watayuq kasarqani? Ah, 22, 13 watayuq kasarqani. Ah, uj supar pastor ancianopis juchasapa kasqankuta ninku. Qan imataq kankiri? Uj p'unchay pastor nerqa uj suparqa busman wicharinki uj domingota qan kunan castigasqa kanki. Ñuqaqa chaypacha ni qullqipis karqachu busman wicharinaypaq ñuqaqa campopi kaq kani. Uj p'unchay domingopi uj kutita wicharirqani pastortaq jinaman parlasawarqa. Jinamanta imachu yuyayniyman chamurqa paypata iskay wawasnin tiyan ñuqa tambo Samsampi kasarqani iskay usususnin paykuna ruwasqanku decoman rinaypaq kay iskaynin wawasnin sapa sábado jamunku buspi jamunku wasiman paykunataq puñunku y domingostaq Paykunaqa almorzaykuspa buspi colegioman ripunku. Sonqoypi pastor iskaynin usususniyki busman wicharinku sapa semana domingos Degokama rinku, lunes watejmanta colegioman rinku. Pastor iskay wawasniykiri nispa kaykama wicharimuwarqa. Colegioman risqankurayku sino ma imapis kanchu ñuqawantaq matikunchu ma imatapis nirqanichu. Sut'itapuni ñuqa imaraykutaq. Señor Jesús tukuy huchasniyta pampachan. Ñuqataq nirqani mana huchasapa kasqayta imapis kachun nisqayqa. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Mana ñuqa ima ruwasqayraykuchu. Mana chayqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Pitaq mana hayk'aqpis llullakunchu? Pitaq mana hayk'aq ni pita chiqnikunchu? Pitaq ni hayk'aq celosochu karqa? Uj hina huchayuqllachu kanman? Imatataq nin Bibliapi? Tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Niraj Señor Jesús hamusaqtin, chanta Señor Jesús rikhurin. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señorqa niwanchis justos kasqanchista niyta munan mana huchachis kasqanta. Chay hina llullakurqanchis. Mikhunchis papata, manzanata, pero hinapis Bibliapiqa niwanchis justificasqa kasqanchista. Ñawirini watejmanta ñawirini Bibliata, chiqapunichu ñuqa justo kani, ñuqa saqra imasta ruwarqani, ñuqaqa huchallikuni, imaynataq justo kaymanri? Ñuqa manchayta mancharikurqani. Imatataq nin Bibliapi? Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. 24 chijllayninpi nin, hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. 24nipi nin, ñuqanchis chinkasunpis chiqatapuni ñuqanchis huchallikurqanchis, saqra imasta ruwarqanchis. Hinapis Cristo Jesusnejta tukuy hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Mana kayqa mana huchallikusqayraykuchu, mana ñuqa imatapis mana allinta ruwanichu. Saqra imasta ruwaq kani. Señorpa gracian nejta wañun huchasninchisrayku y tukuy huchasninchismanta ñuqanchista t'aqawanchis. Runamasis llullakunkis chay, khuchichakunkis chay, chiqniwaqchis wak runata chayqa hucha, huch'uypis kachun hucha, hatunpis kachun huchaqa. Cristo Jesusnejta qhasillamanta justificasqa kanchis. Pi Dios pitataq? A ver, maki, dedoykichis uqhariykichis patakama. Ñuqa ñuqapaq ñuqañiqta, a ver, qankuna dedoykichiswan señalakuychis. justificananpaj ñoqata. Ñoqanchis mana imatapis ma allin ruwanchischu, mana chayqa Cristo Jesusnejta. Juchasninchirayku Señor Jesús wañun crucificasqa. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kaspa, uyariwaychis allinta, kaypi pastor Pawan kasan, payqa waway jina, payqa ñuqamanta qayllalla. Ñuqa nacekuni astawan ñawpajta, astawan kuraj paymanta kani, pero payqa astawan jatun karay ñuqamanta. Pero uj p'unchay pastor Pawanwan kay evangeliota uyarispa payqa creerqa. Imapi pay creerqa? Señor Jesús wañun juchasniyrayku. Runa masi mayqenpis jucha kachu ujpas ruwasqanqa. Pastor uj supachus wañun uj runaraykuqa khuskanllatachá roban. Jinaqa Señor Jesús wañun juchasninchirayku, payqa llimphu saqiwanchis, yawarninta t'aqaspa juchasninchista pampachan. Juchallikorqanchis, llullakunchis, kakita mikhuyku runaj wasinpi, manzanasta, jinata juchachakorqayku. Ashkha imasta mana imankunasta ruwarqayku jinapis. Jinapis niwan justo kasqayta, imaraykuchus Señor Jesús wañuspa cruzpi, payqa tukuy juchasninchista pampachan. Bibliapitaj nin, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Justificasqa kaspa gracianejta Cristo Jesusnejta. Manchay k'acha kayqa kasan. Ñoqa warmiwan casarakuni. Cheqatapuni warmiykiwan casarakunki mana uj qhariwanqa, qankuna niyta atiwajchej. Ñuqaykuqa mana qayllachu karqayku, pero casarakuytawan ujllapi tukuyku, wakin kuti maqanakuyku, wakin kuti munanakuyku, wakin kuti pay contestawan, mana razón kajtin maqanakuyku, jina kanchis runasqa, pero ma chayraykuchu, mana chayraykuchu divorciakuyku maqanakusqaykuraykuqa. Jinata ashkha watastaña tiyayku. Kunanqa ñuqa sumaj riqsini warmiyta, imapichus pantan chayta riqsini, imachus allin paymanta feynintapis riqsini. Warmiypis imatachus niy munan chayta niwan, jinata warmiywan khuska ñuqayku mana riqsikurqaykuchu kanpis, pero casarakuytawan wawasniykupis tiyan jina casarakuyku, allchhisniykupis kunan kanña. Qankuna qhawarisqa may k'acha kasqanta. Ñuqanchis Señor Jesuswan ujlla kanapaj, kuna ñuqa predicani, tiyan runas Señor Jesuspi creenku, qankuna chayta t'ukuriychis manchay k'acha kasqanta. Kunanqa ñuqa uyarini kay evangeliota runataj taripanku juchasninku pampachasanku, kayqa manchay k'acha kasan. Qhawariy Señor, jina predicaspa runasqa salvacionta taripasanku. Kuna waj suyusman rini campañasta ruwaj. Kunanqa yuyaykachashani waj suyusman rinaypaj, mana ñuqa imatapis yachanichu. Jinapis ñuqaqa qhawarisani, ñuqa nisani imaynatataq juchasninchis pampachasqa kasqanta. Ashkha runas iglesiaman risanku, ma yachankuchu juchasninku pampachasqaña kasqanta. Sajra imasta ruwanchis cheqapuni. Jinapis Señor Jesuspa graciannejta qhasillamanta justificasqa kanchis. Wakin kutiri Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista, chaypi t'ukurinchis chayqa uj juchasapa ñuqa jina tiyan uj takiy jina. Cheqatapuni ñuqa askhata juchallikorqani, askha juchasniy karqa, ñuqaqa wañun t'unasqa kanay karqa. Pero juchasniy pampachasqa kajtin, Señorpa ñawpaqenpi justo kani. Tukuy sonqoywan ñuqa chaypi creeni. Señor Jesucristo Corderon yawarninejta taripani redencionta. Señor Jesús wañun juchasniyrayku. Yawarniytacha t'aqanay karqa, qankuna chayta qhawariychis. Señor Jesuspa cruzninnejta tukuy juchasniy astawan yuraj rit'imantapis kunan kasan. Kunan p'unchaypi ñuqa kayta niyta munaykichisman. Ñuqanchis chay runasllapuni kanchis. Wakin kuti pantanchis. Ñuqanchisqa mana atisunmanchu kay juchasta pampachayta, pero Señor Jesús juchasninchisrayku pay wañun crucificasqa cruzpi. Señor Jesús wañuspa nin tukukunipi tukuchasqaña. Payqa chay obrata ruwan juchasninchista pampachanapaj. Mana Diosqa niwanchischu kashan nispa. Mana chayqa runaspaj mana qharisllapatachu warmejta qhepakusan nispa mana. Tukuy pata juchasninchis astawan yuraj rit'imantapis ruwan nin. Wawqesniy, panasniy, qankuna kaypi chukusqa kashankichis, mana qankuna k'acha kasqaykichisraykuchu, mana qankuna ofrenda qosqaykichisraykuchu, mana qankuna domingo jamusqaykichisraykuchu. Señor Jesusqa castigota jap'in tukuy juchasninchisrayku. Chay castigo juchasninchismanta pay tukuchan. Yawarninnejta payqa taripan redencionta. Mana ñuqanchis imatapis allin ruwananchischu tiyan, mana chayqa juchayuq kanchis, ñuqanchisqa llullakorqanchis, sajra imasta ruwanchis, mana yupaytapis atisunmanchu. Tukuy chayrayku Jesús wañun, tukuy juchasninchistaq pampachasqa kasan. Kunan qankuna ukhu kaypi chukusqa kasankichis. Kanchu pipis kaypi sonqonpi phiñayniyuq kaspa? Kanchu pillapis kaypi suwakusqanrayku pesachikuq? Tukuy juchallikurqanchis, arí juchasta ruwanchis. Jinapis Dios Señor Jesusta kachamuspa manchay k'acha kay kashan. Payqa tukuy juchasninchista pampachan. Uj juchasapa ñuqa jina juchasnin pampachasqa kaspa justo kaspa Señorpaj ñawpaqenpi tukuy sonqoywan kayta creeni. Corderoj yawarninnejta taripani kay redencionta. Señor Jesusqa wañun cruzpi yawarninta t'aqaspa juchasninchisrayku. Chaypi tukuy juchasninchis chaypi tukukapun. K'achitapis kachun, manapis k'achitachu kachun, jatunkaray runapis kachun, llawchu runapis kachun, nima qhawaspa tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqa kaypi t'ukurini chayqa imaynatataq Señor juchasninchisrayku wañun. Mana uj kutillatachu, iskay kutillatachu ñuqanchis huchallikurqanchis, mana chayqa askha kutita. Señor tukuy huchasninchista pampachan. Qankuna huchasniykichista astawan llimphuta, astawan yuraj rit'imantapis saqen. Kunanqa pachi ninanchis Señorpaj ñawpaqenpi. Señor, huchasapa kani, huchasniyta pampachay. Señor Jesús wañun, tukuy huchasninchis jinamanta pampachasqa kasan. Munasqa wawqi masis, ñuqanchisqa Señorqa mana munanchu ni ujllapis infiernoman rinanta, payqa munan tukuy hanaq pachaman rinanchista. Señor crucificasqa wañuspa payqa huchasninchisrayku wañun. Kay juicio kay huchamanta tukukapunña, huchasniyqa tukuchasqaña. Chayrayku Señorpa ñawpaqenman riy atinchis. Cheqatapuni ñuqa huch'uy kasaspa saqra imasta ruwarqani, manchay manchachikoj kani infiernoman riyta. Pero ñawirispa, ñawirispa, Bibliata ñawirispa, Señorpa gracia niqta tukuy huchasniy pampachasqa kasqanta ñuqa chayta entiendey atini. Munasqa wawqi masis, chayrayku Señorta sirvispa graciasta qonchis, glorificanchis Señorta. Wakin kuti ñuqa t'ukurini. May chhikatachus sunqun nanarerqa Señorninchispata huchasninchisraykuqa, pero Señor huchamanta urqhunawanchispaj payqa tukuy sunqunwan chay nanayta hap'in. Tukuy huchasninchista pampachan. Cheqatapuni payqa santo saqewanchis. Amén. Aleluya. Alabanchis Señorninchista jinata kanman uj llulla kaj ñuqanchis chawpipi ima saqrastapis ruwanman. Tukuy chay kunanqa manaña qhawarisumanchu. Mana chayqa Señor Jesuspa llawarninwan chay llimphuchasqa kasan. Uj wawqi masi nin. Hanaq pachapi punkusqa patapi urapi kashan. Mana yachanichu pay maymanpis risun chayqa huchasninchisqa pampachasqaña. Payqa nin chawpi punkupi tinkusun nin ma ñuqaqa lluq'eka kasan ma ima ch'ampapis kanchu. Chiqatapuni ñuqanchisqa yuraqña umitaypis kuraqña kani. Diospaj gracian niqta saludwan kawsaspa kunan p'unchaypi kusiypi ñuqaqa kawsakuni. Kunanqa kuraqña kani. Ñuqa yachaniña cielo qayllaykamusawajtin. Ñuqa ujniqta gracias quni, manchayta gracias quni. Señor Jesús cruzpi wañun qankuna niqta. Señor chiqatapuni huchasninchista pampachan, chay Señor Jesuspi creeychis. Chiqatapuni Señor Jesús huchasninchista pampachan. Kusiywan atinchis graciasta quyta. Ashkha pachi quykichis, kunan orasunchis. Tata Dios, Señorpa ñawpaqinpi gloria quyku, huchasrayku ñuqayku t'unasqa kanayku karqa. Jinapis Señor Jesús cruzpi q'ipirikuspa mana mana uj huchallatapis saqinchu chiqatapuni llimphuchawayku kunan graciasta quyku hanaq pachaman rinaykupaq pay chayta ruwan. Kunan askha runa kharkatisanku wañuypaq ñawpaqinpi. Alabayku Señor Jesuspaq sutinta. Señor Jesús wañun huchasniykurayku y pampachan huchasniykuta pay wañun huchasniykurayku. Chay fewan hanaq pachaman rispa munayku chay Diospaq reinoman glorificayta munayku. Graciasta quyku. Orayku Señor Jesuspaq sutinpi. Amén. Askha pachi quykichis runa masis.